Так, хей, баптан сэм сутар, сэм бэрмэ кейл бэчэн, бэгэм сэр сутар. Стамбул, кайс, ойнаут, арэл, жалгастар, болом сутар, айшэй бэскет сутар. Энді сутар, бисах, изумурд барикэн сутар, энді маған изумурд керек болатыр. Энді біз дейтінің дайт сутар, нанлас, ойнек, ойнек дайт сутар. Ойнек көрэмс, уталамыз ба, утамбаймыз ба, көрэмс. Ёмай, сутар, не убейте. Так, пол тез. Еба. А, бог помейте, кулам, ба? Тез ол кетуши, ба? Ет. О! Чуты жерган, сутар, хумбл, стумбл. Утала мон ба, сутар. Ой, итер жіберді сұтыр. Кішкені менде сұтыр. Бак бұл кету мүмкін, бак. Сен сұтыр мен дай. Ай, бұл мен сұрымды, кәмізге сам сұрымды. Ай-ай. Опа. Опа. Ай-бай. Ай-бай. Давай. Құлама, тек қана құлама. А, жүгір. Опа, сұтар, осындай трик бар ұшын. Емай, сұтар, ұтық қалдық. Бір ойнап, бір ұтынды қошын. Де, сұтар, кет оңдар. Басқасын ойнақ. Қайтты ойнақ ба? Бекетті, мейімді шырт, бекетті. Так, плейді, қайттан, сұтар. Қайтты ойнемс. Сұтар, ана дейінді. Бері басында итер жіберді, бізе өткет үшін итер бізе. Ол енді сұтарын оқу бір талай енді. Неге тез оқу кетпейді кене? Мен сұтар нандай жаңадан епей кісі ашы олым сұтар. Күшті енді. Ман сұтар, изумруд керек болатыр сұтар. Оооо. Squid Game ұқсаған. Ой, еба, сұтар, кіркөреміз? Кіркөреміз, сұтар, ану, неге шақыр жатыр екен? Енді аз ясыр бір. Шыға жүрмеші мен, бекер ойында шыққан жоқпын. Ой, еба, сұтар! Тек блок, даш, енділіс деген ойынаға шақырса болар еді, сұтар. Олар еді, әдем кетеді ғой. Так, бол, сұтар, ойын ортасын үзі жіберді бас қойынға. Қандай болады кен, дөлем ендір. Қандай болады кен, әйтір. О, сұтар, мен блокташыға шақырғанда, еба ма, күшті ол блокташыға. Тек, қатсымасы ғана күшті болады, да? Мәсан. Әбірат, не қарып бұрсы, сен мен шақыран жоқ бейді. О, айдайды кісі сияқты. Айламаса қой, сұтар. Опа. Давай. Опа. Мә. Давай. Опа. Хай. Мен шағынан мұлқан жоқ па? Ажу, жүрген әлі. Айбой, сұтар, бак болдыр. Бак. Опа. Мема, сұтар, қатар мен түртеу тізіліп тұрған айтамдай. Аны бұратын бар ма не? Ема, мен ұрмаш бұрат. Ебай! Мен, сұтар, мен біттім. Мен біттім ба? Бітпейдім ба? Я, сұтар, біт кеттім. Ема, я, сұтар. Ема, я, сұтар. Нау деген, еба! Ано деген, бейдегіске науа, ұтылық қалды ма? Мен сұтар ана, сындырам деу жүріп. ұтылық қалды ма? Бір орында тұрсам, жаңа елет өт кеткен едім. Жәрді сұтар, күтіп отырамыз, екірламаны, жарнаманы сұтар. Так, кейін беретін қандай, изумурд беретін қандай енді. Миссия бар екен, сұтар. Дай, сұтар, қайттам ройна жүрек. Енді ұталамыз ба, сұтар. Жаңа блокташқа әрінді одан, ұтылық қалды, бірінші ұтылдың ғой, сұтар, еба.
Ес болды старин, но оқу бір талайыз. Болдыз, болдыз, болдыз. Вот стоп, болатын. Қайтта жақылатын кімен зор. Ой, ай, стоп. Қайттан жақырса кірем түстін ана. Ет жақырса кірмей. Шақырмаса егерде кірмей ма? Қалай кірем. Бүйтке ойын баста кетті. Ой, бай, стар, итер жіберген айтам да, итеріп. Бола берсін, стар. Опа! Опа. Опа. Мә. Кірдік, стар. Екінші раундқа келді, және біз бірінші раундта ұтылып қалған болатынбыз. Ибай, кет жоқ болған ғой. Жай, бітті. Все, брат, пока. Так, давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Я, давай, стар, болатын ол негіз, күшкен. Тек біреу ұрып, шалып, жүрсе, лақтыр жібесе, оны тұрпалмай. Бер, қарапай мен өзім осы ұмытып. Кет бар, ет, стар. Бірет, жең аламыз ба, стар? Сонан, эй, не, стар? Үстісе мен қалай ұпам енді. Дақты өт кеттім. Әйбе, әйбе, әйбе. Сұстар, ұрып чалатындар. Айтам да енді. Мә, ұпа, ұпа. Дой, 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 дой. Әй, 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 бұлай болмайды ғой, жеке. Бұлай болмайды ғой. Ұпа. Біреу бөле саңдар, сен соңғы. Ек соңғы, біреу бөле саңдар, давай. Давай, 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 давай. Ұпа. О, сұстар, ең соңғы ойынға келдік, сұстар. Осыны тұсақ бітті, сұстар, онда біз. Бүгін үстеуіміз дерске кетеді, маңын тұқы. Дайты, сұстар, құласы өлетін ойындар түсі. Йома, йо, біткен жерім осы. Тік, давай, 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 давай. Давай, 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 ұшыр мені, ем алады, дейсі. Бірағандық сау шыратын еме. Ай, ұш! Опа, оп, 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 опа. Давай, де, тез, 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 жыланда, ең алтына келе аттырмыз. Эй! Сұстар, бақ болатыр, бақ, бақ, бақ. Бақ болмаса, ұталым, сұстар мен. Мә. Мә, сұстар, ұталым ба? Опа, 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 опа. Тез, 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 жүр, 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 бұл, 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 бұл. Ема, сұстар, бітті, бітті, бак, бак, сұстар, бак. Ол сұстар жолашып бітті маң ардай. Опа, әйбе, жүгір, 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 жүгір. Ее, сұстар, ее, бой, ее, бой, сұстар, ұтып садық. Бүгінде оңыз дерске еткен сияқты, сұстар, ұтып садық. Еба, сұстарынан қарамыздар. Бүйінде ода біз осы бір ойнап бір ұтылдық, бір ойнап бір ұтылдық, бір ойнап бір ұттық. Сонда үшіншісінде ұттық, деді сұстар. Күті отырамыз сұстар. Жарнама шыққан, күті отырайын. Кет, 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 кет. Сұстаны көр отырадым. Уақыт жоқ жарнама. Кейін беретін басқа қандай бар? Кім партияда отыр? Кім партияда отыр екен, дәді сұстар? Бүрімен шақыралы ма? Кім-кім партияда отыр? Епа! Ешкім партияда отыр екен. Так, сұстар, қой отынды осы жерден видео аяқтанадық. Видео ұнаса лайк басып, комментарий жазып, арнаға тіркелейік. Ал сіздермен бірге болған мен келбесі сау болыңыздар, сұстар. Давай!